Ajde, izjebem ti to mir. Pobeže! Brate, ovaj dobar. Dobar. Ovako, tu ga tako. Znači da ti zima ne može, gdje je sa ovaj merdok? Polako. Eno ga čak tamo, brate, vidiš gdje je relokvanje? Znam, čutim, nije, ne približavam. Polako. Neka ga, pa nek se... Neka. Ali skuplje, brate, lokovanje. Neka ga ne diraj. Čekaj, za malo. Da si zamori polako. Čem dođe do ovog, brate? Prvo po meni merdok, da pizdu z obalu. Samo se sjetio da sniti. Ne diri ga. Ništa, drži ga tu. Polako. Probaj da ga podižeš malo. Dobro, ništa, ne diramo ga. Umare ga samo tu ga drži. Dobro. Probaj da gurneš meredov, otprilike znaš koliko je predvezje... Begne, počne da beži. Pa polagano, brate, skroz od ispod. Predvez je dugačak. Nije, da, to je tvoj predvez. Dobro, drži ga. Skroz gurni dalje, još dalje, brate, meredov. Pipam ga, ali ne mogu da ga nabudem. Nemoj ako nisi siguran, brate. Ja mislim da još dalje trebaš meredov. Majko mu jebe. Dobro. Neka ga tu. Neka. Neka ga, brate, pa mora tako, ne može drugačije. Nemoj to, brate, da mota. Ne, pustio, brate. Da, otpustio, neka, brate. Malo namota, malo. Moraš širim jer dobiješ. Brate, što imamo opremu, ne možeš da izvučemo. Nije još, mora dok vidim hranilicu. Brate, duboko. Evo ga. Dobro, tu, polako. Samo polako. Opa. Evo ga, vidi ga. Tu malu. Navlati ga sad polako. Ajde još. Dok ja vidim hranilicu, onda ga cijenim, daj. Eno ga, ja ga vidim. Evo ga vidim. Aha. Ne mogu da ga stignem, brate. Spusti. Dobro. Namotaj pa priđi, brate. Znaš? Znam, brate, nego vidiš da me lazi. Namotaj pa priđi uz obalu. Neka ga nekad lazi, nego. I namotavaj, prilazi ti i namotavaj, razumeš? Brate, dođi ovamo prići. Čekaj, ja ću ga ispratim onda ga se čeka. Da se vraća. Polako ga navlači.
Pa da si jebem li ti familiju. Ideš u travu. Vidim, brate. Evo ideš u Vidim. Eno ga. Beži. Jala vuče. Otkar Nije, možda nije. plati meridol, veliki. To sam ja i rekao kad smo počeli. To je, brate, ribol. Neće da te menjamo, brate, ti si vidio tvoje sve. Nemoj tručko tako, brate. Pogledam gdje da ga navata. Ujebo. Evo tručka, evo približavam vama. Ne vidim ga, brate. Ma jok. Evo ga. Evo ga. Još. Ne, sad ide kontra. Nemoj Evo sad. ide prema tebi. E sad. Znale, brate, koliko. Što kaže, brate, ovaj tručko, on je duži od meredovac, znaš. Moraš glavu da mu baciš u meredov da bi uspio da ga... Brate, što živim tamo da ga ono. Šta? Sad ga tako navlače kako može. Čekam ga na meridol. Ajde. Ne, slabo jebim ga usta. Evo ga, ispod tebe je, brate. Iznad tebe. Evo, Bravo. Ovo ima onako fino. Izvojimo meridol. Prilično, brate. Ups, dete. Cepa meredov, brate. Neće, kurac je di cepa, brate, ovo ima 7-8 kila. Ne možemo da izvučemo. Nemamo pare, brate. Brate, možda ima i 10 kila. Pogledaj ti kakav je, brate. Bravo, Filipe. Koji ti zabacio štabe te usta? Čekaj. Otvori ga celog, brate, da ga... Filipe, brate, se pecu još. Nešto je. Zvono.